Okay, now the important and common formulas are which you have to use for differentiation. All right, this is the differentiation. कल भी आप कर रहे थे तो ना y is equal to अगर आपका देखो cos x है, so now this is the first formula. So now if you are differentiating, so differentiating आपका ना देखो is the both sides. So now this is d by dx of this y is equal to d by dx of आपका ना देखो this is the cos x, and again d by dx of this x which is known as by chain rule. So now this dy by dx of now this cos x is upon minus sin x. This is and into 1. So now the dy by dx equal to this is minus sin x. Is it clear? Then we are going for the next one. This is so you can d by dx of now sin x equal to this is the cos x. This is the second formula. Okay. Now we are going for the third one. So now d by dx of now this is the tan x. तो tan x का फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका नाम जी? This is sec square x. Am I right? So now so d by dx of now this cot x. Cot x का फॉर्मूला क्या हो जाएगा बच्चे? Minus cos x square x. बस फॉर्मूला. The lifeline of mathematics is only another formulas. Is it clear? So now the next one d by dx of sec x. Now sec x. That is sec x. tan x. That's beautiful. And now d by dx of now this is the cosec x. So now do you know cos minus cosec x and into cot x. Is it clear, buddy? And the one more, this is d by dx of x की power n is equal to n x की power n minus 1. Very important formula. Sometimes what happen if somebody y is equal to suppose we have root x. So now what you will do, y is equal to x की power 1 by 2. This is so if differentiating both sides with respect to x, so now dy by dx equal to d by dx of x की power half. Now look, x की power half. So now by this formula, because n is equal to power and this n is equal to power, that is equivalent to this is 1 by 2. It will come ahead. So now the 1 by 2 will come ahead. X or this n minus 1. 1 by 2 minus 1. So now this is 1 by 2. X to power minus half. So now x to power minus. It is the second law of exponent. So now that is 1 upon x to power n. So now so according to that this will be x to power half, and then again it will be converted into root x. So that's why. So the differentiation of this one is now this is okay. Okay, बेटे. So now ये भी हो गया. अब now 1 2 3 4 5 6 7 and now this is already excluded. अब आपको कौन सा पता है जो बताइए? d by dx of now log x. This is 1 by x. Is it clear, बेटे? So now और d by dx आपका ना ये आपका तो बहुत वेरी सिंपल है. ये कई बार d by dx of x that is आपका 1. Clear? Now then next one is आपका ना देखो d by dx of sin inverse x is equal to 1 upon root 1 minus x square. लेकिन अब जब आप इसको करेंगे देखिए आपका ना तो y is equal to आपने किया बेटे sin inverse x. Is it clear बेटे? So now अब ये आपका ना इधर करेंगे तो इसमें अगर आपको याद हो ना इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल आपका फंक्शन में आपका डोमेन एंड रेंज आपने पढ़ी होगी. Am I right? डोमेन आपका -1 and 1 आपने पढ़ा होगा और आपका नाम देखो दिस इसमें आपने पढ़ा होगा -π/2 to π/2. बस यही काम करता है. तो ना डिफरेंशिएटिंग आपका नाम देखो दिस both sides आपका ना of with respect to आपका नाम देखो दिस so d by dx of y is equal to d by dx of sin inverse x. Okay, so now dy by dx equal to sin inverse x का क्या हो जाएगा? Cos inverse x. पक्का? आप बताइए. 1 minus वो नहीं होगा 1 by 1 under 1 minus. वो तो बात को आएगा. That will come आपका later on.
तो लेकिन ये कैसे आएगा आपका देखो नोटिस कैसे आएगा मतलब ये कैसे आएगा cos inverse? ये कैसे आएगा हाउ इट विल कम अच्छा ये कैसे आएगा? वो कैसे आएगा अच्छा ये बताइए 1 प्लस cos 1 इसका ये आ सकता है 1 अपॉन रूट 1 प्लस एक्स स्क्वायर है? नहीं वो पूछ रहे हैं कि ये कैसे आएगा? 1 by डिफरेंशिएशन ऑफ cos इनवर्स एक्स ये आपने बिल्कुल सही किया आपका देखो ना ये आपने क्या किया जैसे ये y जरूर कितना है sin sin देखो inverse x. y अपॉन देखिए sin इनवर्स इज इक्वल टू आपका देखो x ये it will come in by cross multiplication it will come इतना only this portion so while it is going up wait कि 1 upon x की power minus n है when it will go up so it will become आपका x की power n so it will come go up आपका sin y देखिए sin y is equal to आपका ये x हो गया is it clear so now so differentiating आपका now both sides आपका now with respect to आपका देखो x तो now d by dx of देखो d by dx of first sin y and then you have to leave this so now again d by dx of y is equal to d by dx of x आपका this is by changing here you are using because you are leaving here yes so sin y का आपका d by dx देखो this is what cos x so it will be cos y so now the cos y dy by dx equal to dy dx of x is 1 sure okay so now तो dy by dx equal to 1 upon cos y. cos y हो गया बच्चे sure अब आपका देखो आपने 10th में पढ़ा होगा 11 में sin स्क्वायर थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1. ओके बेटे सो नाउ तो cos स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1 minus sin स्क्वायर थीटा 40 मिल गया ओके सो इफ आई एम रिमूविंग दिस फ्रॉम हियर तो cos थीटा इज इक्वल टू प्लस माइनस का इधर से 1 minus sin स्क्वायर थीटा सो नाउ दिस इज तो dy by dx equal to 1 upon in place of that you can put this 1 minus sin square by okay okay fine so now so dy by dx equal to 1 upon root 1 minus sin y is what x x x square. और ये स्क्वायर रूट स्क्वायर आ गया तो dy by dx equal to 1 upon root 1 minus x square ऐसे आप फॉर्मूला तैयार करते हैं इसका इज इट क्लियर इनवर्स सारे ऐसे Exactly. फंक्शन बनते या हैं तो dy by dx ऑफ आपका cos इनवर्स है ये माइनस में आ जाता है बेटे आपका नाम ये प्लस में एंड आपका दिस रूट 1 upon 1 minus आपका देखो x स्क्वायर ये x स्क्वायर बेटा दिस इज x इज इट क्लियर बेटे तो ऐसे ही आपका नाम द नेक्स्ट वन इज dy by dx ऑफ आपका tan इनवर्स x का क्या फार्मूला होगा बेटा आपके हिसाब से 1 by 1 plus x square. That's beautiful. 1 upon 1 plus X square. x square हो गया. So now this one. So d by dx of आपका now this का sec inverse x का क्या होगा बेटे? Sec inverse x का. नहीं. बताइए. 1 by 1 minus x square No no. नहीं. 1 Minus, upon minus. x ये x होता है आपका नाम और ये आपका नाम this x square minus 1 हो जाता है. Clear? So these are the essential formulas which is generally used in your differentiation. Is it clear? Please do write down. Thank you very much. Then we will go for the next one, please.